Ҫӗрулми сорчӗсемпе паллашма та, унран хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫ тутанса пӑхма та, вӑрлӑх туянма та пулать. Иккӗмӗш ҫӑкӑра черет тӑрсах илеҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗ ҫӗрулми куравне ял хуҫалӑхӗнчи ҫӗнӗлӗхсемпе паллашма та килет. Контур суту-илӳ центрӗн пӗрремӗш хучӗ сӑпса вӗлли пекех кӗрлет. Кунта халӑх вӑрлӑх сутнӑ ҫӗртен татӑлма пӗлмест. Иккӗмӗш ҫӑкӑра черет тӑрса илеҫҫӗ. Миххи-миххипе туянакансем те сахал мар. Кунта килекенсем курав уҫӑласса тахҫанах кӗтнӗ. Улӑштарасшӑн сунсене, сортсене. Пӗр вунӑ ҫул, пилӗк ҫул мӗн тусан хуралма пуҫлать, килӗшме пӑрахать. А ку может. Надеюсь, что лайӑхрах лекет сорт. Урожай улӑштарсах тӑрас пать лайӑх пулма. Пурте хӑйсен валли ӗнтӗ урожай улӑштарсах тӑрасшӑн сортне. Мӗнле кӑна ҫӗрулми сорчӗ ҫук кунта. Невский, Гала, Кураж, Жуковский. Пӗрисем лайӑх упранаҫҫӗ, тутипе тутлӑ, теприсем иртерех пулаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче селекционерсем вун-вун ҫӗнӗ сорт кӑларнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр уссине ӑна ҫитӗнтерекен хуҫалӑхсем туйса илнӗ ӗнтӗ. Ӗнер ҫӗрулми пӗр илсе килнӗ, ӑна сутса пӗтернӗ, паян хушрӑмӑр ҫав ҫӗрулме, тепре илсе килтӗмӗр, икӗ машина илсе килтӗмӗр, ӑна та паян сутса пӗтеретпӗр, ыран валли уже пулмасть тенӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснине шута илсе куравра сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑннӑ. Уншӑн волонтерсем яваплӑ. Кӗнӗ чухне температура виҫетпӗр, алсене обрабатыватпӑр, маскӑсем валеҫсе паратпӑр. Этот помещенинче ытла нумай ҫын ан пухӑнтӑр тесе порядока пӑхӑнса тӑратпӑр. Куна пире университетран яраҫҫӗ, хамӑр кӑмӑлпа килетпӗр. Тутлӑ та кӗрпеклӗ иккӗмӗш ҫӑкӑра туянакансем куравран пушӑ алӑпа тухса каймаҫҫӗ. Кӑҫал кӗркунне вӗсем пысӑк тухӑҫлӑ та чир-чӗрсӗр ҫӗрулми кӑларса илӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никиткова, Георгий Кривошеин.